Dumelang, ke a le lotjha, ke re thobela, ke re moshate. Ke a le amogela le kgono mo lenaneo la rena la semoya ka Ngaka Mmakgabo. Le kgono ke ne ko bolela ka mekgwanakgwane e le gore re ka e šomiša re le ka magae e le ge re alafa malwetse a maitseng. Wa nako nngwe go tšele gore a se bolwetse bona ba bo tshwenya ka mokgone owe goba eng ke bolwetse ba go tshwenya mare ke ona bo sa thoma. A nna ke tsela tše di feng tše e le gore o ka kgona go di dira e le gore o okobatše bolwetse botlhe ba completely bolwetse botlhe bo tlogo mo go wena bolwetse botlhe bo fole. Ke rata go botša gore ga se nna ngaka ya sekgowa ke nna ngaka ya Sesotho. So dilo tše ke tlo no lefang tšona ke dilo tše di simple tše o ka di šomiša ka gae tše le gore go tše ebile di le gona ka rakeng ya gago. Eupša go bona bolwetse botlhe bo gakala bo sa fole morago ga gore o šomiše dilo tše ke bolelago ka tšona. Ke tlo no eletša gore sepela ngakeng ya sekgowa goba sepela tleliniking ya gago goba gona sepetlele wa mohlomongwe sepela o ye ngakeng ya gago ya Sesotho mo o tla go hwetša thušo ya maleba gona. Ke a le leboga. Eupša before re thoma ke rata go amogela ba e le gore ke mathomo ba tsena mo lenaneo la rena. Ke a le amogela ke re napa maoto le tše komiki ya lena ya teye goba ya cold drink le nwe le ipsine gobane ke le tshwaretše taba tše di botse. Gomme le re ge le dira seo le ipsina ka maele a ke lefang ona le ska la lebala le kry-e nakonyana ya gore le subscribe le gotle notification bell ewe le buše gape ge o kgonagala le tše maele a ke lefang ona le a shere le ba bangwe ba ile gore la ba tseba ba ile gore ba ka thabela. Ke a le leboga. Go fola o le ka gae ke ding dilo tše o ka di šomišang go setse kwa mmele o se gabotse le kgone re tlo bolela ka ntho re bitša gore ke depression. Depression ke kgatelelo ya monagano. Kgatelelo ya monagano e feletša e ba bolwetse ka gore batho ba bantšhi ya ba tshwenya yona depression ya ba tshwenya ka mokgwa e leng gore motho ona o feletša a ba le dilo tše re bitša ke di-mood swings a kore a ba le dimotsimotsi ka morago nyana motho la o thabile ka morago ga metsotsonyana motho la o nyamile o kwatile pelo e bohloko jwale le jwale ke ka mokgwa depression e leng ka gona. And depression ebile ga e nape e tla ge mohlomongwe motho a o kgopišitše fela akere kore e kgona go tla le ge o ntše o dutše o itee o dutše o itee wa nagana o phela o nagana ka mehla wena o nagana ka lwetše le gore di o kwešiše bohloko kwa morago kua lwetše le gore di ile tša go tshwenya mo moyeng wa gago. Depression gantši e kgwetše le gore e attack batho ba e le gore mohlomongwe motho o na le mathata a ditšhelete mathata a ditšhelete a kgotsa yona depression. Nako tše dingwe malwetse a maitseng mo mmeleng wa gago kgwetše le gore bolwetse bo boa and then bo feletša bo cause yona depression. Nako nngwe relationship o leng ka re ga yona ga se relationship e botse goba mohlomongwe o kgaogane molekane wa gago ntho e cause depression mafelelong. Mohlomongwe go na le motho a tlhokofetšeng ka mogae motho o mo ratago o tlhokofetše ntho e go ntse o nana goba motho wa go lwala ka molapeng o kgotse le go lwala bolwetse ba motho la bo affecta le wena mo semoyeng bo affecta emotionally ba feletše bo cause yona depression. Nako nngwe depression e cause ke tšona like dilo tše re di nwago like mohlomongwe ditedifatši gotse motho o ja di-drugs too much then bophelo ba botho mo hlakahlakana di feletša di cause depression tša mohutone ka re o tla nako nngwe o tša dinepe tša go lebelela nepe tša go tša 10 years ago mehleng e lago ya kgale o lebeletše ka mokgwa le gore dilo di be di o sepelela gabotse o le gabotse o le botse o kgahlaiša o ketebela gane jalo ka mokgwa le diokobatšišela di go dirile ka gona then ntho e mafeletšo e cause yona depression le go nwa jwala kudu le bona feletša because of depression. And depression ka nako nngwe e sepela ka mo familing kore ke ntho e bitša kore ke ntho e le gore e sepela ka mo familing wa kgwetše le ka mogae gona kore ka mehla batho ba ka mogae kore ya ba tshwenya gona batho le mohlomongwe ba ile ba hlokofala ka baka la yona depression then ntho e bolwetse bo tlo no sepela from generation to generation unless ge re ka leka gore re direng re bokhate o sa tla sa ba gona totally. Okay jwale ga ke tlo le tshwarela dilo tše mmalwa tše e leng gore re ka di šomiša go tloša yona depression akere kore ke maelenyana mmalwa e le gore ke le tshware tšona ya mathomo. Okay before ebile ke tsena go maele ake ke rata gore botšana depression e ka causa eng ga motho a tshwenya ke yona depression mara a sa kry-e thušo a no itlogela e le jalo. Depression ke boletše kare ke yona kgatelelo ya monagano
go ka kgotsa le tshwenya ke depression gantši batho ba tshwenya ke depression ba ba le mogolo wa gore motho ana phela a nagana gona o ke polaya batho ba ntši ba ba ke polaya go ka tlhokomela e ba yone depression ba ba le mathata mo e le gore motho ana o feletša pela go controla mathata ale mathata a mafeletša a mmakela yona depression la e dirang e gatelela monano wa mo le gore o bona kare wa tsa mathata ka se la fedile gore botlhoko bo ke bokwang bo bokhosang ke mathata aka gore bo fela o bona gore mathata ka fela bokaone ke no ke polaya ke tlogo mo lefaseng leke so batho ba depression gantši ba ke polaya and then ya bobedi batho ba depression gantši e na le go dira gore o feletse bile o dira dilo tše le gore ke dilo tša go šiša dilo tše le gore a se tše di botse mo setšhabeng goba bjale ka motho depression e ka o dira gore o be le monano wa go gobatša motho o mongwe o be le monano wa go tlhasela motho o mongwe mohlomongwe o be le monano wa gona go ka bolaya motho o mongwe o sa ketere e le yona depression o nana gore mohlomongwe go ka dira sowe nthowe then o tla ba kaone go ka le batho ba ntho ba le gore e ba di-serial killers ke motho le gore o bolaya batho ka bontšhi ene ka mokgwa ba bolayang ka ona o ba bolaya ka pattern e tee ya go tshwana ga bolelwa mathomo motlhang go kry-wa setopo sa bobedi goba sa boraro goba sa bone re tlo bona ka pattern e la motho le a e šomišitšeng ga bolaya batho ba le gore motho ke motho o motee batho ba se ba bolaye ke batho ba bantši ba batho ba difara ba bolele ke motho o motee so e ka o dira gore o feletše ba wena a serial killer e ka o dira gore o dire dilo tša go se gabotse mo bophelong ke tsona letšo di dira motho wa ba le depression a feletša di dira jale gore o seka ke hwetša o tsene ka ra mathata mohuta owe go kaone o leke go itreata yona depression eke o leke go itreata ka gore go o sa itreate o tsebe gore nto ngwe yo o itirang o itira e le ka baka le yona depression eke le wena o gare o diang o causa depression go ba bangwe ba moloko wa geno your family members ba kwa botlhoko ka maitshwaro a gago ba kwa botlhoko ka botlhoko bo wena o bokwago so gore o kgone go ba save gore le bona ba se ba wela ka re ga sera se re se ke depression le ka gore o kry thušo okay ke na le tsela tše 5 tše le gore o ka di šomiša go tloša yona depression ya mathomo ke ya gore go bona o ena le yona kgatelelo e ke ya monagano a kere o bona ka re mathata wa ga a fele ene o bona ka re yona kgatelelo eke e gola kudu go dutse o itse mathata a tla ka bontši bošo o santse o robale o pala ko robala mathata a tla ka bontši go kaone ke gore o kry motho o ka bolelang le yena o ka kry motho wa ka mo familing o ka kry mogwera o ka kry motho wa maagišane le gore wa motshepa o ka kry motho le gore ke colleague motho o šomang le yena go ba o tsane yena sekolong o ile gore wa motshepa nna le yena fase o mmotse mathata a gago o seke wa tša mathata wa bea ka mo pelong ya gago ka gore mathata a tlo go gobatša mafelelong o tla feletša o dira ntho e le gore ga se nto e botse re bona lately go ba le batho ba ntšhe le gore ba ke polaya e ka baka le yona depression ene o gopole gore go ke polaya le gona ke sebe go ya ka bebele go ke polaya le gona go na le ditlamorago tša ona ka gore moya ola o sepela mo lefaseng e se nako moya ola o sepela mo lefaseng o sa sepele ka tsela e botse re tla re bolela ka yona taba ya go ke polaya gore na ditlamorago tša ke polaya ke eng eleng okay ke ra motho dile lena fase o leke go solva kore o mmotse mathata a gago motho o tlo go fa maele ene ba wa ke rata lo tša rona mathata mangwe re ke togela ka re ga ona a ile gore motho le a le ka re ga ona o kgona gore a tswe mare yena o dirang o no opta go se tswe a dula ka mogare ga mathata owe go na mathata mangwe le gore re le ka re ga ona wa kgwetša ke biditše motho no we mogwero no wa ka ke mmotša mathata ka a nkeletša nna mafeletše ke tšeo ka re o njela mona a go sewe le ga teng go e le gore o na le mathata le ka o thiletša batho ba o fa maele ga re re o kitimelo tša maele a bona mare maele awe a ngwale fase go kgonagala a ngwale fase gore okay moketekete gore le ke dire so moketekete gore le ke dire so mamanyena gore le ke dire so le ka go dula fase wa ba le mathata le wa ba le one by one o leke wa tlhatholla wena ka bose wena o bone gore ana a tla go hola na ana ke maele a mabotse na mare ke sure ya gore go le depressed batho ba tlotlang go wena ba tla ba go eletša e tla batho ba le ba rumile ke modimo le badimo mo go wena e tlo batho ba tla go fa maele a nnete e ka se batho ba tla go latlhetšang okay sa bobedi go bona ya mathomo e sa šome gabotse
e re go bona o kare o depressed fela o dira ntho tshwana le meditation wa thusha meditation o ntšha stress o relieve stress mo kara bophelo ba gago meditation o dira gore go ena le mathata le ka mokaona a tswe ka ra monagano wa gago mathata a le a go imela mo magetleng a tloge o le bofefo o re o ntse o meditate o fele o dira tsona di-yoga o fele o ntse o exercise o fele o ntse o no sepela go sepela gwa thusha go sepela go relieve stress go ka re o le depressed wa ena le stress go ba o kwa nyamile wa phela o dutse polekete go dutse polekete mathata le a tla wese mara go ka ba le ntho la re e re ke sepele o tla bona go boa fela o no tša go boa fela mathata le bila o sa kwa bile o thabile jwale ene se seng gape le ka gore o fele o theletše music ene ebile o leke le gona go bina ke another way e le gore o tla bontse o exercise ka yona music ola go o theleditše lona o dira gore o fole mo moyeng okay number 3 fela o ke masaja ntho o tlo e dirang gore o tšea oil ye re bitša ke coconut oil ra itseba re apea ka tsona ka gae wa tšea coconut oil ya gago goba ebile wa tšea goba le ka ba olive oil o tlo tšhela e nyanenyana mo matsogong a gago gomme wa pikitla wa fetša tša coconut wa tša matsogo la gago a le o pikitlileng yona coconut oil la gago ba olive oil wa etšea wa raba mo phuaneng goba mohlomong mo phatleng wa raba mo phuaneng wa fetša gape wa ke raba gape ka matsogo la gago mo magetleng a gago o leka go relieve stress se le gore se imela mo magetleng a gago wa butša gape wa tša matsogo la gago wa raba mo diretheng tša maoto a gago ye o ka e dira thapama pele o robala maybe mohlomongwe an hour goba hour tše pedi pele o ya go robala le ka o ke masaja ka yona coconut oil goba olive oil okay ya bone o tlo nwa ntho re bitša gore ke cardamom tea goba cardamom tea ke tla leka gore ke kry picture ya cardamom tea ke lekile o nyaka ka Sepedi ke bona cardamom tea ke eng cardamom ke eng so a ke kgone tswa rena city ke eng a ke sena ke eng ka Sepedi a se kgone o kry mara ke tla le romela picture ba bantšhi le ka e tseba ntho e tlo e dirang gore o tlo boela metsi wa bediša metsi a o le ka nako meketeng wa re fetša wa bediša wa tšea metsi ale wa tšhela ka komiki ya gago wa tša thorana tše pedinyana go ya go tše tharo tša yona cardamom tea ela cardamom yela wa itšea wa e bula wa e squasha wa e bula and then wa tšhela dithorana tšela ka mogare ga komiki ya gago gomme o tla ba o tšhetše metsi la gago a la go fiša a kere wa tšhela metsi la go boela gana ka kwara komiki la gago and then wa lesa metsotso ya o le kana go e tlhano go ya go ye lesome 5 to 10 minutes wa e lesa gore e kgone go tologa gabotse e kopane le metsi ale wa fetša wa e huduba ka teaspoon ya gago gomme wa fetša wa nwa metsi ale gannyane cardamom tea ya thusha e kgona go treata depression go e nwele e kgona gore di-muscles tša mmele di kwe di wetše sekeng di le gabotse okay ya bo 5 re tlo bolela ka ginger tea go nwa ginger tea le yona o tlo no boela metsi a gago wa tšhela ka mara komiki go sena tšhela ka komiki ntho e tlo e dirang o tšea ginger la gago ginger wa etša wa e kgatha piece-piecenyana tše dinyane wa fetša o ka kgatha piece tše le gore maybe mohlomong di ka dira half ya teaspoon wa tšhela ka komiki ya gago gomme wa huduba wa e lesa for 5 to 10 minutes gomme wa thoma go enwa gannyane go nwa ginger tea le ona go go thusha gore o kgone go ba le di-positive thoughts ka mo mogopolo wa gotle kore megopolo e mebotse e me-positive ye leng gore e dirang e go thusha go lwa le yona depression yela okay ya bo 5 o ja di-nutmeg ke dinate o ka ja nutmeg e tee go ya go tše pedi
ga tee ka letšatši mohlomongwe wa ja wa kgotsa o ja e tee forogo wa ja e tee thapama a di nyako di ja too much. And then dinate tšela le tšona di improva di-moods tša gago, di improva di-moods tša gago gore di-moods tšela tša go se ka go tšetše tšengwe o kwatle tšengwe o thakgetše gore di-moods tša di be stable di sepele ka tsela e tee di se ke tša ya godimo le fase. Number 7, go ja dijo tše le gore di tletše kudu ka vitamin B. Dijo tše tletše ka vitamin B ke dilo tša tshwana le di-green vegetables, ke yona merogo e metala, nto tshwana le fishi, nto tshwana le mae, ke dilo tše le gore di tletše kudu ka vitamin B. Go ja dijo tše le gore di tletše kudu ka vitamin B di tlo go thuša akere go lwa le yona depression yake. So ke tše mmalwa tše le tshwaretšeng tšona gomme ke re a re kopane nako e tlang ge re ntše re tšwela pele ka go treata malwetši a maitseng ka mo gae. And-e ge o ka bona o šomiša dilo tše mara o bona di sa o berekele ke kgopela gore ke ra thušo ka pele o ka dira ntho e le gore ga e nyakege. Ke a le leboga gomme ke re mošate.